Hai, di sini kami akan mempresentasikan cara mengkrimping kabel berjenis cross. Yang pertama, siapkan kabel. Terus yang kedua, siapkan konektor. Yang ketiga, siapkan tang crimping. Yang keempat, siapkan Lancaster. Dan yang kelima, siapkan gunting untuk mengupas kulit kabel UTP. Pertama, kupas kabel UTP. Selanjutnya, urutkan kabel dengan putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Setelah dirapikan, masukkan kabel ke dalam konektor. Hingga tembaga yang ada di kabel menyentuh pin. Setelah itu, crimping kabel. Crimping konektornya hingga berbunyi klik. Kita sudah menyelesaikan ujung pertama, yaitu ujung yang kedua. Masukkan kabel ke dalam konektor. Tembaga kabel hingga menyentuh ke pin yang ada di atas. Setelah dimasukkan, crimping kabel tersebut hingga berbunyi klik. Setelah itu, tes dengan Lancaster. Masukkan konektor di port RJ45. Hidupkan power dengan menggeser ke atas. Lampu akan menyala sesuai dengan urutannya.
Kabel di TV ini bertipe cross dengan fungsi dapat menghubungkan dua alat yang sama seperti PC dengan PC, hub dengan hub. Ini adalah hasil dari kelompok kami. Jika ada kesalahan yang kurang berkenan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.